Lepasin kayak waktu entong ngusir tawon, apakah akan menghasilkan kejadian sesuatu yang iya, menakjubkan. Betul. Iya, coba coba coba. Ya, kenapa bener sih? Tapi kok bisa kena lampu musola gitu? Pak Ustadz. Waduh. Waduh, kenapa ini buku apa? Ngapain sih lu pakai nabrak-nabrak gue segala? Iya, berhenti mendadak. Dia lagi berdiri di bawah pohon. Pas banget. Nah, di pohon tuh ada sarang tawon nih. Waduh, Bos, sarang tawonnya gede banget ya. Nah, maka dari itu, kalau kita selepet tuh sarang tawon, pasti jatuhnya ke si Entong. Pasti yang dikejar si Entong. Nah, Bos, dan dari deket sini kita bakalan lihat si Entong bentol-bentol diantup tawon. Tapi kalau misalnya kita sampai salah sasaran, gimana? Kagak mungkin. Mehmet bin Rohmat kagak mungkin salah sasaran. Nih, lihat. Nah, iya, ayo Bos, cepet Bos. Nah, pas kali. Waduh, tawon. Iya. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Loh. Waduh, jadi kipas. CS. Sombong amat. Ngomong-ngomong nih, gue nih masih penasaran. Apa benar buku laporannya Sintong itu bisa ngusir tawon? Masa sih? Pasti ada apa-apanya nih. Pasti pakai guna-guna. Oh, mungkin karena isi bukunya Entong itu bagus-bagus. Kagak ada merahnya kayak isi bukunya. Oh. Alah, lu banyak omong lo. Mana mungkin cuma gara-gara Sintong punya apa namanya buku rapot yang gak ada merahnya bisa ngusir tawon. Heh, lu lihat nih buku rapot gue. Heh, kalau Sintong bisa, kenapa gue kagak? Sama-sama makan nasi, iya nggak? Lagian kan Mehmet bin Rohmat kagak boleh kalah dari Sintong. Ketawa-ketawa aja. Lihat no buku lo, sampulnya udah kusut lecek kayak yang punya aja masih sok kegeeran. Ah, demek. Lu menghina gue lo. Ah, ini bukan lecek, Apa? rusak. Iya, sama kayak lo. Gimana kalau kita coba aja? Kalau dikipasin kayak waktu entong ngusir tawon, apakah akan menghasilkan kejadian sesuatu yang iya, menakjubkan. Betul. Iya, coba coba coba. Ya, kenapa bener sih? Tapi kok bisa kena lampu musola gitu? Pak Ustadz. Waduh. Waduh, kenapa ini buku rapot? Waduh. Salam bersama Jamile. Ime, gimana kalau kita pulang bareng aja yuk? Pulang bareng, Be. Kenapa jalannya kagak sama? Nggak apa-apa kan, baru selesai subuh, kita olahraga pagi kan sehat. Bener nggak, Fatime? Karena kamu. Tat, ikut-ikut aja. Yuk, Fatime, gimana? Bang Sabar. Gantengnya sekarang Bang Sabar. I love you, Bang Sabar. Masya Allah, Sinto, bulan puasa nih. Masih aja genit. Tahan dikit, tahan. Bos, emaknya Bang Salim loh. Sasaran. Sabar. Maafin ya, saya nggak sengaja. Makanya ngeledek aye. Tempo mau. Bener. Memet, Udin, Ucup, Siti. Masya Allah. Ini bulan puasa. Masa bangun aja lu nggak bulan puasa, nggak bulan biasa. Bangun jalan terus. Harus ada bedanya dong. Nah, bener-bener nih anaknya. Bandel amat sih. Lu berempat dengerin gue nih. Dengerin. Lu kudu bantuin Bang Salim sama Bang Samin no nyapu musola no. Ya? Bersihin musola. Tuh kan, Met, gue bilang juga apa? Aduh, kita semua Demek. Cepetan. Sekarang. Cepet nggak lu? Gue jitak lu. Ya udah. Syukurin lu, jadi diomelin lu sama Pak Ustad. Makanya orang tua jangan diledek, ketulah lu namanya. Emang enak. Sabar. Yaudah, nih, Pok. Makasih, Bang Sabar. Ya, Itu kedipan beracun namanya. yaudah, Tat. Kita bareng-bareng aja yuk. Yuk, ini, Meh. Iya, Pak Ustadz. Ayo, ayo. Coba bayangin, masa gue kudu nantang-nantang kayak toko kelontong kagak laku sih. Coba bayangin, apa kata gara-gara tetangga nih. Salam. Sini, Tong bantuin ya. Kagak usah deh, Tong. Coba lu bayangin, apa kata orang kalau Mpok Endun dibantuin sama elu. Gak apa-apa, Pok. Entong bantuin aja. Apa perlu Entong anterin nyampe rumah? Tapi gua kagak bakal ngasih lu duit loh. Gak apa-apa. Ini bantuan deh. Nggak jadi supermarket nih Mpok nih, Tong. Malu kagak pernah ya? Pok, udah nyampe. Nih belanjaannya. Makasih, Tong ya. Iya, sama-sama. Tapi Mpok kagak bakalan ngasih apa-apa buat lo. Kan Mpok udah bilang tadi. Coba lu bayangin, Tong. Kalau Mpok bayar sama lu, apa kata orang? Ah, nggak apa-apa, Pok. Yaudah, kalau gitu Entong pamit deh. Assalamualaikum. Salam. Wah, ternyata si Entong baik juga ya. Tapi apa ini cuma gara-gara buat ngisi buku laporan santri doang. Ya ampun, nyaris gue dikibulin sama anak kecil. Coba lu bayangin, apa kata orang? Kembaliin, kembaliin. Demek. Pinjem bilang aja. Bilang apaan? Gue bilang sama lu. Semuanya dibacain, Bos. Ini buku rapot lo. Bakalan gue lihat kegiatan sehari-hari lo gimana. Iya. Apa nih? Membantu Pok Indun ngangkatin belanjaan. Iya dong. Berikutnya mengantar pesanan Po Jamile, lalu mengantar pesanan makanan burung Pak Sabar. Ya begituan doang ditulis. Tahu. Tong, lu dengerin nih. Ini tuh buku rapot. RARAPOPOT, rapot. Mesti ditulis kegiatan sehari-hari santri. Ya gitu juga, Met. Kalau misalnya kita lakuin itu, kita harus tulis. Kata Pak Ustadz kan gitu. Kalau misalnya lo ngajarin orang, ditulis nggak apa-apa. Ditulis, iya. Gue juga ngerti, Tong. Masa tapi cuman ngisi beginian doang. Rapot lu ada-ada aja nih. Lu lihat nih rapot gue. Tuh, gue balikin. Tuh. Rasain lo, gue tepu lagi lo. Lu dengerin nih. Mulai sekarang lu kagak perlu susah-susah ngisi rapot. Biar gue aja ngisiin rapot nih. Jangan dong, Met. Entong pengen ngumpulin sendiri. Nanti nggak bisa. Udah gue bilang gue yang ngisi ya. Kagak usah ngeyel lu. Diam.